Daweg rahina Redité Wagé wuku Landep, tanggal 27 Agustus warsa 2017, Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi ngamargiang upacara melaspas wantilan ring Pura Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek. Pamargin upacara kapuput petang diri sulinggih, minakadinipun Ida Majelis Luhur, Ida Panca Empu Mertayoga miwah Ida Nak Lingsir ngabih Ida Empu Sukawati. Manggala Prawartaka Widang Pawangunan I Gedé Muliarsana maosang, pamargin upacara pamlaspasan puniki wantah madué tetujon nyuciang tetangian irika, mangda nénten cemer wiadin leteh. Malarapan antuk pamargin upacara pamlaspasan puniki, samian sarana upakara sané kaanggén kaaptiang prasida suci saha madaging pangurip-urip, lamakané sida raris labda karya samian upacara sané kamargiang. Gedé Muliarsana ngawewehin, samian prabea sané kaanggén wantah mawit saking urunan pasemetonan Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi miwah saking angga donatur. Wantilan niki adalah bagian dari fasilitas buat umat, genah masayuban bagi umat. Ini merupakan punia dari salah satu tokoh Pasek. Jadi hari ini kita melaspas niki merupakan pelengkap dari segala pelinggih yang lain yang di luhur dan di utama yang sudah kita kerjakan. Di luhur wénten pelinggih Balé Pepelik satu yang kita kerjakan sekarang. Kemudian ring utama wénten Méru Tumpang Lima, Tumpang Pitu, wénten Gedong Simpen, wénten taler Balé Pepelik sareng Padma. Jadi itu ke depan di pemacekan agung yang akan datang, tiang pastikan sudah selesai dan siap untuk kita mayadnya. Upacara melaspas sané kamargiang madué tetujon mrelina samian sarana sané kaanggén mangda prasida suci. Upacara pamlaspasan taler pinaka pamargi sajeroning nyuciang tetangian anyar irika sané majanten nénten luput saking kahanan cemer rikalaning midabdabin saha mecikang kawéntenan palemahan pura irika. Wantilan ini nantinya setelah selesai kita syukuri untuk kegiatan upacara baik keagamaan maupun dan pelaksanaan kelancaran kegiatan upacaranya, termasuk nanti kegiatan-kegiatan sosial lainnya untuk mendukung dan kelancaran pelaksanaan kegiatan yang dimaksud. Oleh karena demikian itulah kita patut syukuri juga kami dari Panitia Karya pada saat ini juga telah didampingi oleh Ketua Panitia Pembangunan, Pak Gede Muliarsana, dan juga dari bidang pembangunan itu sendiri, Pak Made Jelade, dan semeton lainnya, termasuk Jero Sukrayasa, dan semeton-semeton lainnya sebagai pendukung dalam rangka pelaksanaan kegiatan upacara pemelaspasan wantilan. Dan wantilan ini tentu memiliki fungsi yang ganda, di samping fungsi spiritual juga fungsi sosial. Malarapan antuk pamargin upacara pamlaspasan sané kamargiang, taler kaaptiang prasida nguripang tetangian irika, mawinan sida raris kawigunayang nganutin sareng pabuatnyané. Sasampun puputnyané pamargin upacara pamlaspasan wantilan, wantilan jagi kaanggén genah nglaksanayang parikrama-parikrama sosial, sakadi paruman, latihan nabuh wiadin masolah, kantos ring genah mapauruk pesantian. Tim Liputan nguningayang.